saith dim saith arall. Ie. A chi'n cofio, wythnos ddiwetha, fe welon i'r Iesu yn atgyfodi nôl at ei dad. A beth oedd y gair mawr na, glywon ni? Ti'n cofio? Yr esgyniad. Ie, o'ch chi'n cofio fyna? Ie, a just gair posh yw e mynd lan. Ie, yn gywir. As dyna beth wnaeth Iesu, oedd wedi mynd lan i'r nefoedd. Nôl at ei dad. Ond ti'n cofio, oedd Iesu wedi dweud bod e ddim yn ei gadael ni ar ei ben ei hunain. Na beth wedodd e? Oedd e'n mynd i danfon ffrind i aros gyda ni. Ond pwy? Pwy, ie. A na pwy beth yn ei mynd i ffindio allan y bore yma. Ie, felly mae ffrind arbennig gyda ni i ddweud y stori, a dyma Becky i ddweud wrthych chi y stori am y Pentecost. Ie. Un dydd, ar ôl i Iesu mynd nôl i'r nefoedd, dyma disgyblion i gyd gyda'i gilydd. Yn sydyn, dyma nhw'n clywed sŵn fel gwynt cryf yn chwythu. A dyma nhw'n gweld rhywbeth tebyg i fflamau tân yn dod i lawr ac yn gorffwys ar ben pob un ohonynt. Ond nid gwynt neu fflamau go iawn oedd e, ond yr ysbryd glân. Roedd Iesu wedi addo danfon yr ysbryd glân cyn iddo mynd nôl i'r nefoedd. Cafodd y disgyblion eu llenwi gyda'r ysbryd glân a dechreuon yn siarad mewn ieithoedd gwahanol. Roedd lot o bobl o wledydd gwahanol yn agos i'r disgyblion ac roedden nhw i gyd yn synnu achos bod nhw'n gallu deall beth oedd y disgyblion yn dweud. Roedd y disgyblion yn siarad i bawb yn eu iaith nhw. Ond dyma rhai pobl yn dechrau chwerthin a dweud bod y disgyblion wedi yfed gormod o win. Felly dyma Pedr yn codi a dechrau dweud sut oedd Iesu wedi addo danfon yr ysbryd glân i edrych ar ôl pawb sydd yn credu ynddo. A dyma lot fawr o bobl yn dechrau dilyn y disgyblion i clywed mwy am Iesu a Duw. A dyna sut dechreuodd yr eglwys Gristnogol. Waw! Wel dyna ni! Da ni'n tefe. Gwybod pwy yw'r ffrind nawr, ond pwy oedd e? Yr ysbryd glân. Yr ysbryd glân, ond pwy yw'r ysbryd glân? Ysbryd glân yn Duw. So mae gyda ni Duw y Tad, Duw y Mab, a Duw yr ysbryd glân. 3 mewn 1. Waw, felly mae'r ysbryd, os yw Duw yw'r ysbryd glân, bod Duw gallu bod ym mhobman ar yr un pryd, felly mae Duw gyda ni trwy'n amser. Ydy. A na pam oedd rhaid i'r Iesu Grist, i fynd nôl i'r nefoedd. Waw, ond ble mae'r ysbryd glân? Wel, pan fydden ni yn credu yn Iesu Grist, a gweud wrth yr Iesu bod ni wedi gwneud pethau drwg a gofyn iddo fe i ddyddhau ni. Mae'r ysbryd glân yn dod yn fyw yn y calon ni. Felly mae gyda ni trwy'r amser. Trwy'r amser. Dim gwaniaeth le i ni. Felly os problem dyn ni, ni chi gofyn i Duw i'r ysbryd glân i helpu ni. Odi. Mae hwnna'n ffantastig. Odi. Sy'n gwaniaeth beth yw'r problem? Does dim byd yn rhy galed i'r ysbryd glân, ond mae rhaid i ni jyst gofyn iddo fe, i'n helpu ni. Mae hwnna'n ffantastig. Ond yw e, odi. Nawr te Nicola, eich sydd diweddiwr sy'n ni? Diolch. Arglwydd Duw, diolch bod ti wedi danfon yr ysbryd glân i byw gyda ni yn ein chalonau pob dydd, trwy'r dydd pob dydd. Diolch i ti yn enw'r Iesu. Amen. Amen. Nawr, mae can dyn ni. A wedyn, ni'n mynd i gweld chi wythnos nesaf. Hwyl! Hwyl! Mae Iesu'n dweud trwy dilyn fi ac yn diried
a gweli di mae trwy fy nedd y byddin rhyd dilyn fi. Dilyn fi mae Iesu'n gweud a galon meddwl am hofnedd, mi bydda gyda di bob dydd dilyn fi. Mae Iesu eisiau bod yn achub bwr i ni. Mae Iesu eisiau bod yn iachawr i ni. Mae Iesu eisiau bod yn ffrind bydd byddoedd. Ein brenin ni am bydd. Mae Iesu'n dweud ti dilyn fi ac yn diried, ac gweli di mae trwy fy nedd y byddin rhyd ti dilyn fi. Dilyn fi mae Iesu'n dweud a galon meddwl a hofnedd, mi bydda gyda thi bob dydd ti dilyn fi. Mae eisiau ni oll ei nabod. Mae eisiau ni oll ei garu. Mi farw am ein bod yn werthfawr iddo. Mae'n ein caru ni. Iesu'n dweud ti dilyn fi ac yn diried, ac gweli di mae trwy fy nedd y byddin rhyd ti dilyn fi. Dilyn fi mae Iesu'n dweud a galon meddwl a hofnedd, mi bydda gyda di bob dydd ti dilyn fi. Mae Iesu'n dweud ti dilyn fi ac yn diried, ac gweli di mae trwy fy nedd y byddin rhyd ti dilyn fi. Dilyn fi mae Iesu'n dweud a galon meddwl a hofnedd, mi bydda gyda di bob dydd ti dilyn